Le ronflement tue le couple. Il y a des bruits de corps qui, à force de répétition, deviennent des cris que personne n'entend. Le ronflement est de cela. Au départ, ce n'est rien, un souffle un peu trop fort, un son qui trouble à peine le silence. Mais avec le temps, avec l'usure, les non-dits, les gestes mécaniques, ce souffle devient une frontière, un bruit de fond qui fait vaciller l'amour. Une respiration qui n'est plus offerte mais subie, une présence qui envahit plutôt qu'elle ne rassure. Il ronfle, et ce ronflement devient le témoin sourd de ce qui s'est perdu, l'alerte silencieuse. Il ne sait pas, il dort, et pendant ce temps elle veille, non pas par amour, mais par défense. Elle ne peut plus dormir dans ce vacarme, et ce vacarme, c'est lui. Alors elle se lève, elle prend un oreiller, elle change de pièce, et ce geste simple et logistique, presque banal, signe parfois la fin d'un monde, le début d'une vie à part, d'un lit vide, d'un espace qu'on n'ose plus nommer conjugal, la clinique d'un septembre commun. Combien de fois entendons-nous en cabinet, il ronfle, on fait chambre à part, j'en peux plus de ce bruit. Ce n'est pas qu'un son, c'est un corps qui n'est plus accueilli, c'est un souffle qui dérange parce que le lien est effiloché, c'est une présence devenue poids, et dans ce bruit quelque chose hurle sans mots. Tu ne me désires plus, je t'agace, je t'endors, je ne te tiens plus éveillé ni le jour ni la nuit. La poésie d'un effritement. Il y a quelques années déjà, ils se regardaient, s'entendaient, s'ouvraient l'un à l'autre comme une promesse. Aujourd'hui, elle écoute le grondement régulier de son souffle comme on entend un moteur tourner à vide. Le ronflement est devenu la bande son d'une séparation qui ne dit pas son nom. C'est la nuit elle-même qui devient insupportable, le sommeil partagé qui se transforme en vieille solitaire et le lit conjugal en lit d'exil. Une invitation à réentendre, cette vignette n'est pas une réquisitoire contre le ronfleur, elle est une invitation à écouter autrement car le ronflement parfois dit plus que 1000 disputes. Il dit un corps fatigué, un lien distendu, une altérité devenue bruit, et l'on s'y n'y prend pas garde, il devient le grondement du désamour. Ce n'est pas le son qui tue le couple, c'est ce qu'on ne se dit plus autour de ce son, c'est l'espace qui l'envahit, sans aucune parole qui vienne le traduire. Conclusion, dans cette chambre, ce n'est pas seulement l'un qui ronfle, c'est l'amour qui expire doucement, sous le rythme sourd d'une respiration solitaire. Et peut-être faut-il une parole, une main posée, un « tu dors » chuchoté, pour que ce souffle redevienne ce qu'il fut, un battement de vie, à deux, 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 à deux.